prizioù daouvil daouvarnugen. Dan drivarnugen a viz meurs bet en rollet lid prizioù dazon a brezhoneg e lannester kenozet gant France Tribreis hag office public a brezhoneg. Un abadenn blijus, lusket brau gant Yann Herle Gourves a goulwena an enaf vel kustum. Ezal ken nao lannester zo bet digemeret tro daouhandenn evit enrolla lid ar prizioù ken gortozet gant na loreidi a oa bet dibabet gant ar bodat barn e misgenver. Skignet ebet an abadenn war France Tribreis. Klinket brau oa leuren gant pesket a mourgaoul o nijel. Fromus. Daouvlad a heul ne oa ket bet a lid a blamour d'ar c'hlenvet red. Neuze, be a hol assemblez evit lid ar prizioù. Ur gwir kif hervez goulwena an enaf hag an daouat da c'hoari gant ar gerioù. Plijus a fromus tre e oa an ergalc'h a dreistol gant ar zouezadenn vrao roet da bol mollak, pris kalon ar bodat barn evit e labour evit ar brezhoneg evel just. Echuet ebet a lid gant un ton ouzhpenn, zonet gant ar strollad zonerez en deus lusket an abadenn a bez. Ar strollad zavet evit pesc'hoari ar vrobagan va hen youen gwernik. An dizorc'hoù. Strollegez, ti emban ar skolioù, kevridegez ti ar vro gwengam a stumdi, kleouellet dansal din d'an ar glaou, sevenet gant goulwena an enaf, sonerez youn kam hag e bladenn treiz, lennegez morlenn gant Georges Aberve-Gwegen, embregerez, miltam zavet gant Virginie Pronost, brezhonegerien ar bla, Tiffen Merien a Brendan Giouzik Goure. Evit goud pioue eil a trede hini pe brumat, neus ken nemet mon war o lerc'hien, www.pik.ya.pik.bzh, rubriken Breis, aze evo kavet ganor, ive an abadenn en efez e stum replay.